Phaisok bai se. Tako Eli ni nogo. Ani rang ri kwrwi phano, ani jolma jolsa kwrwi phano, rang rini slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha. Jolma jolsa ni slai Thang tonglai se. Kaitor ang le nono mankha. Mungsa nangya, rang. Phaisok bai khe se, nangya. Leni nogo. Ani langmao nono se nango. Mungsa nangya, ang ribo nangya. Ani langmao nono se nango. O Subrai, ani langmao nwng tongkheno bebak tongo. O Subrai, ani langmao nwng tongkheno bebak tongo. O swngcharo nono karwi mungsa kwrwi. Nono manwi se ani talikha hamkha. Nono manma bai se mwthangjakna lama kha. Nono manwi se ani talikha hamkha. Nono manma bai se mwthangjakna lama kha. Rangchak richakni slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha. Jolma jolsani slai bo kaham. Kaitor ang le nono mankha. Ani rang ri kwrwi phano, ani jolma jolsa kwrwi phano, rang rini slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha. Jolma jolsani slai bo kaham. Mokol ni problem bai sa. Mokol ni kaham no sata. Guys, borok khe aphuru neurologist o refer khai rokha ta. Hwnkhe abono rang kwrwi maya. Kisa lai rwui mano. Borok sao ani GB sao so. GB body tong thangwi si nosto wngla borok. Oh, GB body tong na. GB ni si nosto, GB something ba. Aphuru GB borok sa. Aphuru ang lomwi thangma se GB o. Oh. Body tong ni body ma tong aphuru. Oh. Lomwi thangmani no. Ekdom loma, ekdom fitting ni cover hai kha. Cover o aphuru ang. Bithi overdose je mane cover wngkha, cover wngkhe abo dose ter je, bithi to cover wngkha, cover tabuk brain o sibi o effect khe ta. Hwnkhe pore khe tabuk mokolo effect khe ta. Mokolo effect khe ta. Sibi ni o jaga norjak kha ta. Ai sibi effect wngkhe cover wngkha mo. Tobo hamkha ta cover, hamkha. Problem mo yang tong, boro aphuru cancer rok, nini cancer rok, phunuk phunuk hamsi rok tong. Abo butu butu yakgo tong, borok aphuru. Eko condition, tam tam na, semi ya, photo si ya, eko, borok tong, butu butu tong ta. Problem kimo ta. Hingke aboni tini olo thangmani ya. Chawi rw thing tong mano. Ke sori o tong kaham ma. Hingke GB ni sujinai phuru ani bahanok kisa kwrwi khai kha ta phuru. Aphuru ang sujin ju phuru aswk kharok tamo siya ta. Kisa kobor hanya kota. Ang tabuk se mano ta. Tabuk se mano ta na? Aphuru baro bekereng simi se bahanok bekereng simi abo rok. Amsa amsa sin thangba. Him hum maya, jagan sikul ma ko maya. Jagan chao, jagan khiyo, jagan tei. Tabuk se teisa. Borok bwskango treatment rokni bagwi uansugwi tong. Abo uansugwi tong. Rang puisa. Babu kamo thangkhe tangma bo. Muya phainani rok khaijak. Ang de khe maising je. Tawana de Kaitor tongo, tei chini Tripura hasteni chini joto dopharok, abo wngnai chini Tiprasarok, jotono thansa wnglaijak, haino hinkhe tawana nwng hamnai, ano wngnai chwng joto Kaitorni thani chwng swilai tonglaio, tei chwng saktharibo tonglaio, aboni bagwi chwng tini kai sokphaikha. Chwng norok bai prai tabuk chwng naikha hinkhe chwng 25 kilometer hachal hai. Chwng phaikha waisa yang Kamalghat gana, Gamchakobra area tongwi chwng tongo baksa. Baksa hinkhe a Kamalghat ICFAI University ni aroni student bo tongo. Hinkhe baksa tongo yango Abicharan yang ganani Raikanai kamini. Tei tongo yango Industry Group Center ganani yango Anto. Kalinagar. Kalinagar. Chwng abai khe chwng kwbangma sal nwino chwng abai khe chaitokma bai kheno chwng sokphaikha. Hwnkhe aboni bagwi nwng ta uanadi, Kaitor nono hamrwnai. Chini dophani borok bo tongwi bagwi chwng swi tonglaio. Hwnkhe aboni bagwi nwng kha ta baidi. Tamni khe chwng twrwk twrwk bwskango chwng aboni bagwi chwng chaitok tonglainai. Aboni bagwi tabuk nini family rok bo chwng condition to chwng abo to chwng nai khe hinkhe chini dopha rogo, chini jati rogo chwng naina hinkhe a condition abo joto nini oro no. Karon chini agi yaphangno chwng abo hai tong family. Karon chini keboni family background aswk kaham wngya. Tamo khe tabuk mo jorao chini abo haino chwng condition o chwng swnamnani thangkha hinkhe chwng kaisa tei kaisa chini yak bai yak romlaikha hinkhe chwng kaisa tei kaisa chubamung tongkha hinkhe abo bebak nini bagwi bo tabuk chini dophani joto borok rok aste aste bachai phai tongo. Tabuk hamnai nini je treatment nangmani abo kaham khe no chwng chai tongnai, aboni bagwi chini social media rok tabuk chini media rok abono tei focus khai tongo. Tei chwng abo hai kheno chwng phai sokphai bo chwng abo chwng bahai khe phai sokphaikha chwng media o nukma bai bisingtwi chwng phai sokphaikha. Kha khaio tei o phainai, abo hai kheno chwng tini nini nongoro phai sokphaikha. Tei bwskango nini treatment rok kaham wngnai chwng joto tongo. Chwng abo hai khe chwng swilainai. Tabukbo chwng nini bagwi chwng swilainai, specially chwng oro joto tongnai rok. Je mansak chwng swilainai. Chwng je mansak chini hamjakmani chwng je mansak kisa chwng nono nini a treatment ni bagwi abo chuksugwi phano chwng kisisa chwng tobo chini mari chwng khoroksa chini Tripura sa wngwi chini nuthai bara wngwi chwng je mansak chini dophani bagwi ba chini nono khoroksa chini takhuk chini angphayung ba chini jati masa chini dophani. Aboni bagwi chwng abo hai kheno chwng uansuklaino, chwng kisisa nini bagwi chwng hamjakmani mari chwng chubana bagwi chwng phai sokphaikha. Abo hai kheno nwng kha ta baidi, Kaitor nini logi tongo, chwng jotoni logi tongo, Kaitor bebak nangma jorao no nini je treatment ni bagwi nang tongmani abo Kaitor nono jorao rwnai. Okay. Okay. Aphuru lagi saimaya. Niyar khe saimaya. Bisi nana tab saimaya. Ano mokol ni simi de problem jora o tongo. Problem agi class 3 o tongphuru bo operation khaijak. Monster tonglaiya. Ang Tamo sana muchung, nini a je chubajak muchung. Chini dopha rokno ba chini kwbangma chwng khnai borok rokno thani o nwng mane o media tei ba tamo kwchangma muchung kok thai thani tamo sana muchung. Tamo sana muchung, Tripura dophano, bukhuk rokno, chwng je tini nono kisa hamya chubana bagwi phaikha tei kubuni borok rokno tamo sana muchung abo. Kubuni borok rokno bo chubanani bagwi ang phaijak. Tei kubuni borok tabuk nini takhuk bukhuk chwng haino kwbangma chini Tripura o tongo, borok bo nono mo hai kheno chubakha hwnkhe nwng hamo hinwi kha khlaio? Kha khlaio, hamano hinwi borok chubakha ta. Salsa nuknai ani mokol ni. Yes. Hai, hai khe hinwi kha khlaio. Chwng bo khnai tongo, nwng bo nogo tongo, bokheno kuno kuno kebo borok rok ba saui tongma rok. Chini bukhuk Jasmine bo bini sak hamya, nini bono chubama hai, nini bo muchungma tongo bo, hai da. Omo nwng kha ta bai di, no? Kha ta bai di, Kaitor nini logi tongo. Chwng joto chini dophani borok tongo. O hani borok joto nini bai. Hingke pore to phaikha, hingke phola kwthar thangnai se. Ko bahan no kisa kwrwi tongmani, himya tongmani. Aro thangnai se hamo. Hingke himwi rok mankha aro thangnai. Asa himmaya. Bo jaga bo? Bijoy Nandi o. Phola kwthar thangnai aro se. Aro thangnai se himwi rok mano. Mai rok kaham se mankha ta. Khasa kun han masa ya, mai bwsa rok simi ya khe. A bwsa ta, nola bwsa rok, bengni masa ta. Kun han thok ni jinis masa ya ta. Aro sal bwswk rok ma tongmo kha? Aro sumai bising di hamkha kaisa. Aro sal bwswk rok ma tongmo kha? Aro to, tongya mane laisu gari bai. Oh, laisu. Sapta waisa gari bara bo. Thangsuka ta rang 700, 750 ta gari bara. Waisa. Sapta waisa, sapta tin bar rok thangsuka to. Mar bar ma thangkha. Sapta kaisa pura mar bar ma thangkha. Hingke tabuk tei borok naijaknai rok hinwi uansugwi tongo, ta bwswk bwswk rang nangnai? Rang rok to ang saimangla se. Ang doctor thangkha se aro. Baire thangkhe bo gari kasana se booking khai nango bo. Aro gari booking khaikhe se nini tongma jaga no phaina phaikha. Waisa thangphuru bo. Last time rok bai pori manya. Test pori khe sing sing am ding kha da. Ai khe bo school pori ni? Ako Agartala Krishna Pragati Vidyalaya no. Ya, aphuru hostel o tongo? Bara tongkha. Bara tongo. Eko oro bai, eko bai, hingke moja bini mas moja tongkha. Oh. Borok aphuru town o pori tongkha. Hingke borok oso tongkha. Oh. Hingke aphuru simi aphai hingke tongna. Nini to mokol to kaham no, just kisa uko bising ni akorok. Nerve abo kong kha. Abo to kaham no thangkha nai, nang to aswk to kung wanani tangla. Nwng je kha da khlai, ang mo bisingo no nukna muchungo, amo hai rok, ang bo tei kubuni takhuk bukhuk rok hai kheno, bai kheno hamwi tongna muchungo, abo hai rok, ani khao kha da khlai, oro uansuk. Bo to phaio, mokol no tini no muchungo tei hai. Buino porio khna khe, porina rok muchung ta. Bui dol rok jotono pass wng thangwi khe, mai tini pass wng bai khe ba. Ang muchung ta pass wngnani. Ang to masa abo hai no hoda muchung nai le hai da. Abo hai khe. Kaham kwrwi takhuk tei bukhuk song thum tongma hai, pori tongma hai, bwskango agugwi thumwi tongma hai, je nangma jagao thang tong, thangna muchungma jagao thang tong, tongmani abo hai rok bini se wngya na. Chwng kaham bwtwi borok ba, chwng muchungma bo tongo. Kaham tongma se abo hai wngya ba. Okrei chwng bagwi swinai, chwng bwkhaiwi, nwng bo ta uansukdi, kha ta thwidi, abo hai kheno nwng hamnai hinwi uansugwi nadi, nwng khano kwrak khe bachaui sak sakno swnamwi tongo ta, abo hai khe jora tongo, jora phainai, nini bo hamnani wngnai, abo hai khe. Abo to, takhuk hisabe chwng je mansa ya khe abo hai khe ta contact khlai khe. Abo kisa nainani, nainani bisingo chwng kisa je manwi chubanani abo hai khe phaina se do. Chwng je nugwi tongma ba, ani nukhungo bo ani ang twi tongo, abo ani nukhungo wngkha khe nwng bo naiphini sajak kaham khe hai do. Abono uansugwi no chwng tini hambo hamya bo hwnwi chwng chini elaka ba chwng jati masa rok thumwi abo chwng khoroksa thumwi je manwi phai. Chwng tabuk nono Yapharnai, yapharnai, nini chini hamjakma nai, asirwad nai, do. Khorang TV channel no belai kheno hambai ma rwo. Abo hai khe bongni bisingtwi khe chwng kwbangma chini takhuk bukhuk chini dophani abo hai khe sak hamya wngwi kwlai tongnairokno chubanani bagwi je lama kaham chwngno phunugwi borok chwngno awairwi tongmani bagwi chini Khorang channel no belai kheno hambai ma rwo. Abo hai kheno chwng uansuk laimani hinkhe chini thangnaio chwng koyek din dhore chwng media rogo chwng belai nukha chini bukhuk Jasmine, chini abo hai khe chini Patni kamini Mandai. Gopinathgarh kamini chini bukhuk Jasmine bo bini sak hamya. Chwng aboni bagwi kwbangma chini social media rogo, Facebook rogo, YouTube rogo chwng nuk laikha. Nukmani bisingtwi borok kwbangma chubalaiwi, bini sak nainani bagwi je upojukto nangmani rang puisa abo bongni arrange khlai wngkha. Abo bahai khe wngkha khe chini dopharokni chubamung baino abo wngo. Tei chwngbo uansuk laimani hinkhe chwng abo khe chini bukhuk Jasmine no bo chwng abo khe chubanai hinwi uansukmani jorao chwng naka chini Khorangni TV channel ni bisingtwi khe borokni je nangmani rang puisa borok jorao bongni belai joto arrange wngkha hinwi. Aboni bagwi tini chwng abo hai kheno chwng kaisa uansuk laimani yang phano. Chini abo hai khe Champaknagar area ni abo hai khe chini Balram Thakur para ni chini takhuk Ellen bo bini bwswk koyek din dhore chwng nukha chini social media rogo abo hai khe bini sak hamya bo tabuk nukya wngwi tongmani no chwng abo hai kheno bini a mokol nuk rwna thani bo thangtari o kwbangma bini chubachu, borokni chubachu, chini dophani chubachu nango. Aboni bagwino chwng tini chini Gamsa Kobra area, tei chini yango Kalinagar, tei chini ICFAI University ni chini student rok tongo, tei abo hai kheno chini yango chini Raikanai kamini bo chini takhuk tongo. Chwng abo hai kheno tini bono chubalainani hinwi chwng je chuksak chwng thanglaiwi chwng nalaiwi chwng abo hai khe chwng chini hamjakmarino chwng rwnani hinwi chwng oro tini phai sokphaikha o Balram Thakur para o chini takhuk Ellen ni nokni o chwng khnakha. Bini khuktwino belai kha khamo tamni hinkhe bo salsa o swngcharno nugwi bebak naithok naithokno nugwi bo salsa tongwi tongmani. Tamo khe bini kwpalo abo hai khe je hamya bini thani o je nakma problem phaimani bisingtwi khe bo tabuk nukna muchung phano bini mokol tabuk nugwi manya. Porina muchungwi tong phano bo tabuk pori manya. Bini dolok chwng khnakha bini khuktwi bini dolok kwbangma lekha pora o bwskango agugwi thangwi tongmani bo khnao. Haiphano bo bini bwkhao khe bo muchungmani abo bini bwkha phatitwi phatitwi wngwi tongo hai. Bini a mokol nukyani bagwi mungsa khlai manya wngwi nogo klaijak. Aboni bagwi chwng bini kok bwkhani kokno chwng khnakha tei chini mokolni mwktwi abo yokhlai phaio, tamo hinkhe bo khoroksa salsa bobo mokol nugwi tongmani, salsa bobo o swngchar nugwi tongmani, tamo khe kunu karone bhul treatment ni bisingtwi abo tabuk bo bini mokol tongphano kwrwi hai khe tabuk nukya wngwi tongjakmani hai nukha. Aboni bagwi ang chini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk songno chini dophani borom gwnang, borom gwnang chwngsongno joto chini Tiprasa bosongni dophani babuni, bini nukhungni, bini ma baba aswk kosto khlaiwi borokno aji chari tongmani no bo bini saka poja nawi sebok rok manwi khe rang puisa ajiwi nukhungno naithok khe swnamwi tisanani. Abo bini imang tei bo abo twino bo uansukgwi sajak tongo. Phaidi chwng abono bini imangno chwng success khlaina thang khe, bini je mokolo nuguna thang khe, nini ani chwng joto ni chubachu nango. Aboni bagwi ang joto chini khagrang kaham tei bukhuk songno ang o media through tei ang nongthani khabai khubai khe ang koinani muchungo ba kobongnani muchungo phaidi chwng chini bukhuk Jesmine no chwng chubama haino bini chwng chini takhuk Elem bini bagwi bo chwng je mansa chwng chini kha bai khe, yak bai khe, chini uansukma bai khe chwng phaidi yak salai bo salsa chwng haino mokol kaham khe nugwi salsa bini imangno bo je uansukmani no bo ah jagao bini naharmungno bo sogwi manani bagwi bo kolok kotor wngwi kuchuk kotor wngwi bebak rwng kwrwng chwng manwi salsa chini dophani jati wngwi basa thani bo chubui manani bagwi nini ani chwng jotoni yak nang phaidi chwng phaidi chwng kisisa chwng bini bagwi chwng borokni bagwi bini bagwi chwng yak phalai haikhe bo salsa bini mokolo bo phirogwi manphina. Aboni bagwi ang jotoni thani o kokno kwcharaino ang ani kokno.